Yemen gi Marib City Lousinnaba Khut Thoknabada Yamdrabada Marifu Sikre Rivel amadi pro government lanmi singi marakta Yemen gi maru oidiba city Marib Lousinnaba September 9 da akanba mawongda Khut Thoknabada nakal ani gi marakta Yamdrabada miyoi marifu sikre agency gi pau matung inna yumsa kaisa numitta Khut Thoknakhiba sida Yamdrabada hauthi rivel hompu sikhi rivel ayamba government ki lanmi na chathaba airstrike ta laikhidabane masigi matung tarakpada hauthi rivel singna mafam kayada government forcing gi mathakta landarakpada Yamdrabada pro government troop nipan laikhidre nakalani gi marakta miyoi kaya amana sogapan nanglei Yemen government ke lanmi amadi Iran sagatpa hauthi rivel ani ge marakta maru oiraba Marib city asi paisinanabagi damak haukiba numit kharani asida akanba mawongda Khut Thoknaduna lakhibane Yemen government lanmi sing asi mapungoina Saudi Arabian luchingba military coalition na mateng panglibane Khut Thoknaba asi Marib city gi awang amasung nongsup thangba maikaida kanna soknare Saudi na luchingba coalition gi maikaida ge hauthi rivel singi nongthakta ge airstrike chathabagi changsu haukiba pung kunmari asida hengatkhre Yamdrabada airstrike kunthra Marib province ta chathakhe marag asida hauthi rivel singi maikaida ge haukiba hingda military offensive chatharakhiba du yumsa kaisa numit ke ayuk phawba chathaduna mafam kayada government force ki mathakta landarakhe adu government troop singna mafam kayada rivel sing takthokpa ngamkhe Yemen gi malem gi laibak singna sakhangba laingak ase Iran sagatpa hauthi rivel singna inthuduna Yemen saruk tangkhai ama paisin khibadage kumza 2014 dage nakalani gi marakta leptana Khut Thoknaduna lakle hauthi rivel singna Yemen ge konung sana makhoi ge control makha da thamkhibaga loinana matung tarakpada maru oiraba city Marib amuk Lousinnaba honarakibane Marib asi government forcing ge aroiba awang thangbage stronghold oiduna leire city asi karigumba hauthi gi makhutta takhiba taragade thau thokpa mafam ase paisinduna makhoi gi pangal hengatkhiba yabage oithokpa nakna leire aroibada tabiriba pumnamakpu thagatsare